Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata berita nauli memakulingi hita huhut borhat tua mata padita perdidi doh keluarga huhut pajak konon tuinang padita linda silawan rap dohot keluarga. Iman atas surat di 2 Musa bidu 15 ayat sadaro di 14 songonoma hatana. Dungi diedeho si Musa dohot hala Israel ma edeon di Jahuba. Akka didok nasida ma songonon. Merede ma'au tu Jahuba. Ay marmulia situtu ibana. Hoda dohot parsihudulna diusopon tu bagasan laut. Jahoba do hatugaukku dohot puji-puji aku. Jalamat jadi hatuaukku. Ibana do debatakku. Pasangapokku maibana. Debatani damang do ibana. Pati bulokku ma ibana. Jahoba do ulu balang bulun. Jahoba do guarna. Akka huretani Raja Parao rudi paranganna diusoppodo tu bagasan laut. Persihudul akka napinilina dilonokkodo tu bagasan laut arung. Akka lungdo makukubi nasida. Lonong do akka nasida tutoru songo batu. Tangan siamumi ali Jahuba marmulia di bagasan hagugoon. Tangan siamummu ali Jahuba mangaropuhi muswi. Jala marhite-hite hinatibul ni hasangapommu di siapoko akkana mangaloho. Didaluhoko perpiar-piar nirimasmu manudahon nasida songon durame. Marhite-hite perlongos ni igungmu merlitong-litong akka aihi. Marsizong-zong akka galubang songod dorpi. Mangibulibul makalung di tonga-tonga ni laut. Dungi ninna muswima. Liliokku takupokku manasida. Bagiokku mataban. Sobu marohakku mida nasida. Upatokku ma pudakku siap ponon ni tangakku ma nasida. Dia bucon ho hosam gabi dilukupi lauk nasida. Akalonong manasida song sibora tu bagasan aik akkana tongam. Isema songokko ali Jahuba di tonga-tongan yakka dia bata. Ise masongoko marmulia di bagasan habediaun. Nasokal merpuji-pujian nama bayan halongangan. Dung dipatol-tol ho tangamu siamun. Dibodut tanoi nasida. Ditogi hoko marhite-hite asia simbang sona pinaluamon. Di patol hatso nasida merhite-hite hatugomu tu bagasan inganan ni habadiaumu. Dibigi akka bangso baritai. Gabi akka dut nasida menibas-nibas ma halak Palestim. Ola nima sahana. Huria nahinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus marulupulop rohata tolhasita tuminggu kantate sadarion
Minggu na majauhon nasa sudehi ta mangedehon eden ay baru dia dupan ni debata. Jala hobartusiman ng tema ni Mingguta di jauhon asa marede di jahubahita salutna. Huria na hinahulungan ni Tuhata ngulu na maredeon hiray masada pangibulan ni pakilalaan na tapatolhas diadupan ni debata. Outsura dang mareddehi tara dinguluon daktad dala nakita nguluton nguluak ka na dangol akana pait dohlan akanasing. Marhite-hite edeido hita mazalo apul-apul doho gugo siyan tuhatay. Dala lumubi hita di huria hakabipi dadaholan edde nanyadehon akay detay alay laos di bagasan edeido hita mazalo apul-apul siya tuhata huhut mga lehon gugo apul-apul nang maradop po naka dongat tabi. Dito ano do gereja na marede hakabipi the singing church gereja yang bernyani. Iban nasa pelima edet takur misalla sedarion petuduhon las nerohatta do itu adupan ni debata. Atik pedi mulane hola dua nian alay behaman non mollo manolakon. Sutong gabi perbeda bulunan nonon dan naro harupani. Alay bay bima sa ayak bi. Asa buitong sikop marede, sikop ulup-ulup nang lasni rohatta. Nang dia ka kesehatan perikot dan maredeon ala edeido doi memicu kecerdasan anak. Di bahini mertua doa kaina naringgas meredede tagan pedideng-dideng anak konna manang poso-poso di si ubion na dope meredede ibana. Maloma dak danahi nang dung magudang. Alay mula-hulan na merebedai do na tiki mengandung. Ba buro tong hulan na perbeda tong ulang na anak konna dung duk sorang. Bahkan tonggo menurut akka ahli kesehatan mula marede-ede akaina tagan laho memasuki meja operasi sesar manang ipakke musik rupani nah haciti pe bui gaibe mago dang dihilala na di bagasan manaon sada ina lau tumubuhon poso-posona. Hamunak kadamang doho dainang diturpuk jamita sadar jope merede do si Musa rap dohot bangso Israel. Merede na sida mangedehon hagugoon ni Jahuba. Marede na sida makilalahon padonganyo ni debata na parwarhon bangsoy siya perhatuban ng Misir. O 430 tahun mangay na sida. Dang terbahen na sida anggo siya guguna. Di ujung nga ikod dihatidakon na sida do holad debatado. Natuk jalam ragugu peluaho bangsui siap perhatubanan Misir. Debatado na marmudu-mudu na sida nang di perhorsihan. Mengalehon aek di tonga-tongan niya katano na harsang. Gaibibuy na sida minum. Alay secara khusus diturpuk na tazahon. Mangedehon hagugoon ni Jahuba
Napa tukon nasida mamulus lau rara. Buasa ikut dedehon nasida hagugun di jahuba. Ala dungsa bangsoi tutop ini lau rarai suko ma pakkelalana. Dia madalan sidalananna. Molo tibungon na laut mate manasida. Alay molo mulak nasida tupudi, ala naking nungay dokod di tupuk tazahay, akka musuni bangso Israeli nung ngaro. Naing mamunu mga lili nasida muse. Jay molo mudur nasida tupudi, na mga lehod daging menamay tuha matean. Manang mulak muse di perhatuban, bangso Misir. Mulu dihita sonari omanay dok nga maju kena, mundur kena. Dangadong pilihan. Alay hamwak kadamang dito nga ni ngulu na suadong pilihan ni na terjepiti di sido debata mabuka dalan na baru di nasida. Jauh-jauh do tuhita saat hidup kita ini mungkin mengalami jalan buntu. Itu menjadi saat yang paling tepat bagi kita untuk berseru kepada Tuhan. Sebab Tuhan bisa mendesain jalan yang buntu menjadi jalan baru. Jalan tol bersama-sama dengan Tuhan. Dia may hamwak kadamang doho dainang. Lububi naking dia pitu didokon dio buson Jahuba ma hosana. Dio butson. Isang obus no hape di Jahuba mabuka laut gabi dalan. Dada holad dala biasa alay dala kudi mulu di hatabatak tuba jalan tol na tumakas atusata di zaman nuaingon. Sangobus do hape di Jahuba holad dio butsul do lauti gabi marsizong ma galubang ni lauti gabi dorpi ni laut. Dungi mardalam manasida siya ni. Dung saha nasida tu bariba, dio butsom mamse hosana salinari. Dungi dilikupi lauti ma akkahureta, akkaparangan, pasukan berkuda, diusopom ma tu lauti. Kalau bagi kita manusia jalan buntu kita hadapi, tapi bagi Tuhan jalan buntu bisa diubah menjadi jalan yang besar. Ima kantate diturpuk taham wakadamang doho dainang sadarion. Edeni si Musa doho edeni bangsoi mangedehon haguguon ni Jahuba. Natuk peluahon nasida siap perhatubanan. Natuk mamuka dalan uju sukot pakkelalan nasida. Alay tarpahusor Jahuba do akan sukoti. Gabi dalan nabulun, dalan nadubas diadupan ni debata. Huria ni haholongan ni Tuhata, merujahatusi adong zo manang napiga-piga si pareso otta, taringot tungulu na maredeon, taringot tungulu na markantateon. Gudang gonian, alay manang napiga mazolo, nanaeng si uhurihonot tatu bagasan nguluta, sumurung matwaka parede, nangaka perkurpe, mauliate Tuhan, songnido alumni Sudirman nama ce sudap edemu,
Nasongon na tababangga hamen non mabigi alumni Sudirmanon, ala terus-terus maranok kamuron na marid dito sono narahak kurupani, huhut manupahi tumangyakon sudiak keulaw di huriata. Parzolo edde natutu diadupan ni Tuhata, dang terutama soal tangganada, manang solmisasi, manang edde gubahan ni sada-sada pengarang lagu. Dang disi anggona rumikot hajong-zongan ni edde natutu. Gabido anon edde na baru, dungi di karang ma asa edde na baru daong. Lagu na lilingi pe molo say tahanguluhon, itu lagu yang baru. Akan amared na tutu dia dopan ni Jahoba, ikon gabe mangurupido ngadoon. Jala akka ed na tutu dia dopan ni Jahoba, gabe manay zolma siyan na sibulisok kian, gabe dangbe sibulison. Tikiro si Daud di jo Raja Saul di bana. Ala nunga say di bukbahi sibulisi Raja Saul, dungi Roma Raja Daud, jojo ibana zo, asa dipilti zo, hasapina. Marede may ibana, marhite-hite, hasapi. Dung marede si Daud, namilti hasapina, sumuru ma sibulisi, siar Raja Saul. Adong gua HP resonansi suara dia ka ahli musik. Musik itu bisa membuat sakit kuping iblis. Ujungnya gabe dau ibana sumuru ma sibulisi sian akan mangedehon edde dia dupan di debata. Dia mulu 5 edde tasnari kor angguau ya kita kadang benuang sibulis di gerizon. Nga sudi behita tumangihon lo menerohani Tuhata. Ede na tutu ikon paluaho zolma sa nakabuban na dong didongan nai. Mulo tayo zolo si Paulus doho si Silas ditikitar hurung na sida, marede mana sida ditongani hurungan ito ngaborngin. Mana masa merlua amma akarat ni hurungani sian akka pangisi ni hurungani. Si Paulus do marede dohot si Silas alai gabe dohot akka pangisi ni hurungan narapidanai marede melua sian hurungani. Ima dampangi edena tutu gabe melua bobannya kazolma sian akabuban na madduduhi ibana. Alani mulong siya kita mabigi edde merkur hape nako dara tinggi masih paresoni. Sudah harus diperiksa itu. Asa unang gabe maredde hitarupani hira zolmana hurang waras. Manang songos zolmana kisurupan naso terkontrol. Gabi hacit pinggol di zolma mam bigi. Iko takas do si harmoni. Dada holan harmoni ni edde, alay harmoni ni roha magtunguluhon edde. Mula dong misalnya sada ama manang naina maredde di punguan ala serong go berbakat. Misalnya dang ya depe ina dirijen ale nga parzulu ibana parzulu-zuluhon maksudna asay boto na sa pikon aw do parzulon no menguasai edyo hape hatap-hatak tamad dokon sayunang ma parzulu-zuluho songon mones abe hahora mulo mones parzulu-zuluho mulo di piari. Tang marisi ba na alay si taruso nakokotuzulu.
Anggo boras ipuru di bana. Aleng gomonis selalu pengen tampil di depan. Unang pajulu-julu songon monis. Alay sebali ingatong gua dong jol mahacit si pareon na mabigi ede aladong mistala pestertani ede say perpuri mana marede. Ngay tutup diri jen inna butir pani alay olo di mana pagajakon tikan nari. Dungi berengan jol mama inatay do na pagajakon memang hebat dui bana. Papudi-pudihon alay gabi manigay. Akaima edna tutuna perzulu harmoni di bagasal lagu alay terutama harmoni di bagasal roha dohot ate-ate. Paduahon hamwak kadamang edna tutu ima menyatunya hati dan karakter. Akazol mana marede dia do penidebata ikon selaras do rohana dohot pangalahona. Alam orang selaras rohana dohot pangalahona misalla edei merdame mahita inna rupani dungi Roma donganna wingo inat todang merdame do pion. Habe nuang dung ede ngamardame beibana Roma donganna mad eda. Tung las rohaku nak kading mabigi ede munay nung ngamar dam. May do natay. Toy may ida ede dui. Ang gorohaku tong ko pedang dang dumo. Iban na adong tong ra padohan ni talak bata mengeze naso selaras roha do karakteron maddo nadila akka. Adong padohan ni dong atas siya bariba, asa selaras roha dohot ate-ation, dang holam melodi ni lagu, tapi yang terutama ialah melodi hati. We praise the Lord not only with our melody strings, but primarily with our melody's heart. Maka bukan melodi lagu yang terutama, tetapi melodi hati. Dia dupan ni jauh. Itu sebabnya Bapak Ibu diberkatilah mereka yang Tuhan beri kesempatan sebagai alat Tuhan bernyanyi di hadapan Tuhan. Tapi jangan lupa dalam liturgi gereja HKBP selalu ditekankan pendengar yang pertama untuk lagu yang dinyanyikan ialah orang yang menyanyikan itu sendiri. Jangan harap orang lain pertama mendengarkan lagumu. Tetapi pendengar pertama ialah orang yang sedang menyanyikan lagunya sendiri. Hitaro parzulu. Soalnya dotong nang akaparzamita. Pendengar pertama juga tentang khotbah kita ialah orang yang berkhotbah. Maka ini juga tantangan bagi kami para pendeta. Apakah kami melakukan khotbah itu atau sekedar narasi saja? Ini jadi tantangan bagi kita. Di bahini aka edna tabu dada holan edna di bagasa solmisasi i alai molomago siani aka elat teal doh bada dingulnya kana maredei sahak ma edde itu benua gijang alai sabi hapi tebu-tebu nedem anggotonggo dipelihara akka hosomi holatu pelafonado sahati dak sahat itu benua gijang gak nyampe alai bodo tong sesong na urang tebu tong edetay menurut kita apalagi minum berngin gebe hurang tio suarai gebe hurang sudap alai molo ta ranggut tordui
jala tahanguluhon, au prosedo sah ditutu hatai. Sah. Alani daudo tongaka nama redes yang nama muji-muji diri. Ala hatatai petong madok puji diri hamamago. Malai puji Tuhan. Haleluya. Eko nakataru gorohan ya kaparede. Unang gabe gijang rohana. Rupane. Bahkan mengalui tempat di gereja tangboy ikon hame dusi. Dia memuji-muji diri sendiri. Malay molati Tuhan ang buhita salu na nadihuriyaw ng anong nasunguni. Amen. Arong ko si pata solo ni sada parede dang mata gijang rohana. Terus terlebat. Mulu merguru pungwani, saya terus mana perpudi. Ayang goso saut, ang goso rawan non mersulu, dang saut yede. Jadi pasti paimon na doaw. Jadi seholso makarongan na. Alay mo muruk, haji ano rohana tayo, ay dangadong nabuy sulu na, singhola ni mana do. Jadi saya tertekabeti madibak karongan na. Mula dong akasuluis nagijang mer. Alay mula dong akasuluis na taro rohana unang malilikut heno nang kadong ako no sutong gabi susah na sida. Tumagom mahu pahatop roin na. Marulupulo makadongan na. Ima si zamot tunota sa namaredyon unang mamuji-muji diri alay kong mamuji tuhata do. Nangaka diri jepe juta do tergoda memuji-muji diri. Adong mas ada ina. Nga diatur bepakyan na siya jauh sa bagak-bagak nga. Apa ma? Nanti jam 10 kami nyanyi. Bapak harus gereja. Biasanya bapak ini gereja jam 8. Aleng ko sa ikut jam 10 do. Horwa tersomal di jauh. Otik ikut saya diatur. Inatay. Tarik maton na. Ting. Opat tali tarik konton nong. Sudah majol mamereng tu. Tiba na. Ting. Inamuse. Dung isuk kumakuna. Biha. Matibuhui na. Ayang gue dikuasai mana do? Garat putar laon. Takpola niya sukunon na tulungan na matibuhu do manang na. Matoruhu. Dungi halur maminggu. Idok matua mata. Pa. Bagaimana tadi kau lihat penampilanku? Nakpe disadari amat tayo hurang mantap. Alian no so mangamu tehen nonon. Inna rohana. Ujungnya itu amat taima. Memang mama mantap. Sadar atau tidak, marhusor ma puji-pujian na aturat tu debata, gabe tu diri sendiri. Bernyanyi bagi Tuhan adalah godaan agar jangan sampai kita mengubah puji-pujian yang sepatutnya kepada Tuhan bergeser menjadi puji-pujian kepada diri sendiri. Patuluhon hamwa kadamang dohot dainang nama redde di hadapan di Jehovah lumobi di liturgita di gereja HKBP itu bagian dari khotbah. Maka sebetulnya dalam gereja kita hari ini di samping nanti 7 buku ND kita sudah ada 5 lagu khotbah pendahulu sebelum khotbah ini.
Sude akan marede ikut dirajumi do takas iuhir turohana bagian ni liturgi jamita do akka edde ndang akka kur ditongani nguluta. Imargana. Outsura misalla daksa sude akka parjamita bui takas majamitahon akka edde na. Alay molo dibigi akka ruaste na marmingwi sudap edda ni parede may dokon. Ang guzamita ni amang siburiani tak pala perduliho ni. Holan hubigi nakaning suara ni edde punguan ina parari Kamis manang punguan ina pulunia nga malumhu hilala. Holan marede nakaning manen jubili nga songon na disurguy hulala inna kamatama. Hola marede el rohi do alumni may dokon na di banahari. Bila peting di pazep peto hauzamitay ngalas berohakku. Ala nung nga dapotan zamitay bana marhite-hite akka edde. Emolate madak kamatay na tapunguan. Ternyata kita bukan sekedar bernyanyi, tapi kita juga sedang berkhotbah lewat lagu yang kita lantunkan di hadapan Tuhan. Mago matong akka dorpi-dorpi. Songon edeni bangsa Israel merhite-hite sang kakalai. Gaya beruntuh ma akka dorpi-dorpi perholangan di bangsa Israel. Runtuh. Magar-gar ma akka dorpi-dorpi marhite-hite edeni bangsa Israel. Na mangedehon marhite-hite akka sangkakala na nyedehon dasida. Tungna manguldo rohakku penghayatan niya matanahum situmurangon na menggubah edena molo hubigi suara mi dahasian lubian nabutong mangan. Suara ni Hamlet dope ngalubis yan nabutong mangan. Apalagi mabigi suara ni Tuhan. Ikut tahu puji-puji at tubanan. Ala nilo nang dihuriat HKBP dinatulu haldo si Jouon Gowarni debata. Di puji-pujian, di tangiang, do di tikitar sosak kita. Dak pola Jouon Gowarni tu hatta di tiki merkarto. Menang melekar rupane. Nianang ko di minit ang adong binote. Aleng ko di hutanami saya dong ko pion. Betabu madungoy inata siya donang sotong mernipen non laos iduduni puso-pusoy. Daytoy sudi mahitaro asa dungo unang adong akanaso denggan. Ang ko di mula na tong denggan dupe minum kopi. Alay lamliling asung na lamliling ko ba? Bama, tapasang ba ba? Perkartuonon ipasang. Dungi sotong lamadohodok tong ba malagui ba? Edi puji-puji ni huhu matong merdalan perkartuonon. Paupaton zala perpudi edda natutu lumobi maruzahatu epistel naking hamwak kadamang do dainang berkaitan do tungulu na mulaulaun. Jadi edde dada holan narasi yang diungkap dengan nada lagu alai kantatei ima marhite-hite ulau nadiula sa denggan-dengganna ido kantate bulus ma mulaulaun. Naking di 2 Tesalonika kay dokon
akan nasumlaw-law ni nasumarada doy. Majama akan nasusizamaw do di zama inna. Lapatan na biharong sakita nasopola malo maredde terus sepal seluguna haji rohani zolma mabigi alai mulut taulahon ulauta sa denggan na. Sebetulnya itulah nyanyian kita. Mulu berzu hakim pajong zokon hati goran di tengah-tengah di ulon na marede do amat tainata hakim di ulon nai sa denggan na. Mula diulahon nakaguru ulahon na songon guru sa denggan na, dia juga sedang berkantate, bernyanyi lewat pekerjaannya sebagai lagu. Jala hita pe padita paima do padita linda. Mula berjuhi tapi mengulaulot tamarhuria, ringgas markantor, ringgas mengulahon ulahon na, ringgas marhubas, tonggo hape na mareded de hita isi. Nakpedang pulay sudi hita ikose malo, mangedehon akka, edeta. Ima na idok na orare et laborare, laborare et orare. Edde na di ulahon, marhite ulaw siap hari. Iro tong edde na mangulu, dito nga ninguluta siap hari. Borhat mau amang perdiri, maridede mahotong borhat, siyan huriat taon. Hatahom ma akka ulup-ulup las neroham saliring di Sudirmanon. Asa nang marulup-ulup nang huriatan no di pasir madogi. Jalan di zakon huriam mo nang inatapad di talinda. Tong mado tamu maredede. Lububi marhiti-hiti ak kaulaon pakkubasyota. Dala hita pe sude mahita mang marede-ede. Molo sude hita dame sonang. Dangadong san hita na masibuan rohanabi do pikiran na. Alay sa itoktong ta patuzulu ulup-ulup las ni roha dame siyan tuhata.